Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bertemu lagi dalam video saya pada hari ini. Dan hari ini saya ingin bercerita pasal kebergantungan ubat oleh sesetengah pesakit anxiety disorder. Tapi sebelum itu, ingin saya nyatakan di sini bahawa apa yang saya ceritakan di sini, apa yang saya utarakan di sini cuma pandangan pribadi saya semata-mata. Maksudnya tidak semestinya apa yang saya katakan ini sama dengan apa yang dirasai dan apa yang dilakukan oleh pesakit anxiety disorder yang lain. Ini adalah berdasarkan pengalaman saya semata-mata sebagai seorang pesakit anxiety disorder. Okey, ramai orang di luar sana yang kerap memperkatakan pasal pesakit anxiety disorder ini, jangan terlalu bergantung pada ubat. Kena kuatkan diri dan kalau boleh jangan lagi makan ubat. Sebabnya ubat itu akan memberikan kesan pada jangka masa yang panjang. Dan ada setengah pesakit anxiety disorder yang saya tahu ada yang memang tidak mengambil ubat ataupun tidak memerlukan ubat, dan ada juga yang mereka berhenti makan ubat walaupun tanpa nasihat daripada doktor. Tapi pada pandangan saya dan juga saya sendiri, saya memang bergantung pada ubat buat masa sekarang disebabkan kalau tidak makan ubat, memang anxiety dan panic disorder saya ini akan menjadi lebih teruk. Jadi bila dikatakan jangan terlalu bergantung pada ubat, kalau boleh jangan makan ubat dari hospital langsung. Usaha cara lain, kuatkan semangat. Okey, dan memang semua itu saya lakukan, tapi dalam masa yang sama saya masih bergantung pada ubat. Bukannya apa, tapi sekiranya saya tidak makan ubat, memang anxiety saya susah untuk dikawal. Disebabkan anxiety saya itu sudah sampai ke tahap yang agak kronik, menyebabkan saya tiada pilihan lain dan terpaksa bergantung pada ubat. Tapi ini tidak bermakna saya langsung tidak mencuba untuk mencari ikhtiar yang lain. Orang di luar sana ataupun orang di sekeliling hanya nampak secara luaran sahaja, tapi mereka tidak tahu yang bagaimana struggle-nya seorang pesakit anxiety disorder itu untuk berusaha menyembuhkan diri sendiri. Saya sendiri kalau boleh tidak mahu bergantung pada ubat, sebab ubat anxiety ini dia bukannya murah, sangat-sangat mahal. Contoh macam ubat yang saya makan untuk kegunaan setengah bulan sahaja, itu 15 hari, harga dia Rp195. Jadi kalau untuk 1 bulan, jadi masing-masing boleh fikirlah. Kalau untuk 1 bulan lebih kurang dalam Rp400. Jadi sangat-sangat mahal kan? Tapi tiada cara lain, terpaksa juga ambil ubat. Jadi kepada mereka di luar sana yang cakap tidak perlu ambil ubat, jangan terlalu bergantung pada ubat, sebenarnya itu dia bergantung pada diri dan kekuatan seseorang pesakit anxiety disorder itu. Macam saya berusaha juga untuk kuatkan semangat, berusaha untuk kuatkan diri, dan saya mengaku yang saya pernah untuk coba berhenti makan ubat tanpa pengetahuan doktor. Saya berhenti makan ubat, tapi 3 hari selepas itu anxiety saya menjadi sangat-sangat teruk. Dia menjadi lebih teruk dari yang sebelumnya, menyebabkan saya mengambil keputusan untuk meneruskan pengambilan ubat yang diberikan oleh dokter.
Sebab saya tahu saya masih belum cukup kuat untuk menghadapi penyakit saya ini tanpa mengambil sebarang obat. Tapi dalam masa yang sama, saya tidak lupa untuk menguatkan diri sendiri. Dan kalau boleh, saya pun tidak mahu terlalu bergantung pada obat sebenarnya. Tapi buat masa sekarang, berdasarkan situasi saya, berdasarkan keadaan saya masih belum mampu untuk tinggalkan obat yang diberikan oleh dokter. Jadi segala pandangan negatif yang ada sekarang ini memang saya abaikan begitu sahaja, dan saya harap juga kepada rakan-rakan yang senasib dengan saya di luar sana, abaikan sahaja apa kata-kata negatif yang orang lain perkatakan pasal kebergantungan kita pada obat. Sebabnya situasi kita tidak sama dan punca anxiety pun tidak sama, jadi cara menangani pun pasti ada perbezaannya. Jadi ada yang saya terbaca di Facebook, di media sosial, pasal ada pesakit anxiety disorder yang berhenti makan obat setelah dinasihati oleh orang-orang tertentu yang pastinya bukan dari pihak dokter psikiatri. Jadi bagi saya itu adalah sangat-sangat bahaya, disebabkan kita tidak tahu situasi kita yang sebenar. Bila kita berhenti secara tiba-tiba, risau jika penyakit kita itu dia akan menjadi semakin kronik. Dan lagi bagus jika kita bincang perkara itu kepada dokter psikiatri sekiranya hendak berhenti mengambil obat. Tapi untuk saya sendiri, saya sudah berbincang dengan dokter yang merawat saya, dan dia cakap dia belum yakin, dia belum confident untuk menghentikan pemberian obat kepada saya. Malah dos dia ditambah lagi hari itu, disebabkan oleh keadaan saya yang masih belum okey, yang masih lagi mengalami anxiety yang sangat teruk. Okay, jadi ini adalah pandangan pribadi saya semata-mata tentang kebergantungan pada obat anxiety disorder. Jadi harap-harap yang melihat video ini tidak yang mengecam, ataupun kalau nak kecam pun apa boleh buatlah kan. Saya pun tidak mampu menghentikan pandangan-pandangan negatif setengah orang terhadap pesakit anxiety disorder ini. Sebab seperti yang pernah saya katakan sebelum ini, kami secara luarannya nampak normal seperti mereka yang tidak sakit. Tetapi kami lebih kepada sakit bahagian dalaman, sakit dalaman yang tidak kelihatan. Jadi kadang-kadang pandangan negatif ini boleh membuatkan anxiety dan panik pesakit anxiety disorder ini menjadi semakin teruk. Sebab itu kalau saya sekarang memang saya abaikan sahaja pandangan negatif, cakap-cakap negatif orang-orang di sekeliling berkaitan penyakit anxiety disorder ini. Banyak saranan yang mereka berikan, tapi sekarang ini saya hanya perlu mendengar apa yang dikatakan oleh dokter psikiatri sahaja. Sebab bagi saya mereka lebih tahu berbanding makcik-makcik bawang di luar sana yang memberikan pandangan mereka tanpa mengetahui perkara yang sebenar. Jadi rasanya itu saja untuk hari ini. Sebelum itu saya mohon maaf sekiranya ada setengah pihak yang mungkin terasa dengan apa yang saya utarakan dalam video saya pada kali ini. Cuma sekali lagi saya ingin tegaskan bahawa apa yang saya cakapkan di sini adalah pandangan pribadi saya semata-mata. Jadi terpulang pada pihak di luar sana, mereka-mereka di luar sana untuk memahami apa yang saya sampaikan dalam video ini.
Oke, jadi rasanya itu saja untuk kali ini. Jumpa lagi pada video akan datang. Bye. Assalamualaikum.